Umbutho weAZAPO uzama ukubuyisela inkxaso emva kokungaqhubi kakuhle kunyulo lomasipala lwango-2016 nalapho lo mbutho wafumana izihlalo ezintlanu kuphela koomasipala kwilizwe jikelele. Ukanti nakunyulo likarhulumente kazwelonke ngo-2014 nango-2019 zange liqhube kakuhle liqela, kodwa lithi alikanikezeli lisekhona ithemba. It's going towards its crest. It will rise because we have now realized what the issues are that have put us in the draft. So we are hoping that not only with this elections but just going forward. Phakathi kwezithembiso eziqulethwe kumqulu wezithembiso weliqela kukusiphula neengcambu rhwaphilizo koorhulumente basemakhaya. Will endeavor that Municipal Finance Management Act is applied, strictly adhered to. And once we get into power, we will demand to open the book and see all transactions that happened. Kusenjalo umongameli weliqela umnumzana Strike Thokwani akakwazanga ukuzimasa lo msitho ngenxa yesigulo esiqubilisileyo.